Un felis mainta, bon bini na otro edicion di Nos Mainta. Nos ta awe djaluna, 14 di juli. Pa nos ta un placer. Den nomber di Smith and Dollars Coffee nos a brinda cu bo pa otro edicion di Nos Mainta. Cu colega Xiomara y awe nos ta bibo y directo for di centro di bario Dakota. Correcto, awe mainta nos ta yama abo un felis mainta, moro moro ki dushi ta pa lanta den e bario dushi kinan di Dakota, caminda nos ta duna un danki sigur na tur esnan encarga cu centro di bario Dakota, specialmente Carmichael Bikker cu a regla esaki y manera nos a bin ta anuncia cu nos lo ta for di awe dia 14, for di awe nos ta bay ta afo. Sa ke men cu nos ta bay acompaña bo full temporada di vakantie kinana na tur centro di barionan rond di Aruba y nos ta cuminsa akinan for di Dakota. Caminda cu, por cierto, rato pasa mi ta comenta cu Ivan con bunita centro di bario Dakota ta, no? Amazing, tanto paden como pafo. Ta espectacular e renovacion aki na keda. Aki rato nos ta conversando tambe, mas aki rato cu Carmichael, nos tin tur esnan cu ta haci hopi actividad aki den tambe. Den centro bario Dakota, nos tambe tin un grupo cu ta conta nos tambe, 60 plussers, cu tur ta tuma luga aki den, pa muchanan, pa full famia temporada di vakantie. Corda, desde awe te dia 25, nos ta pafo, nos no ta paden di Aruba, nos ta full around, full rond di Aruba, na centro di bario y centro di famia tambe. Pa asina nos acompaña e temporada di vakantie akinan. Exactamente. Por cierto, den nomber di nos tur di Nos Mainta, nos kier felicita e mayornan y e muchanan cu a keda campeon. Pa aki representa Caribe na weganan di baseball Little League na Willemsport, Aruba. Pabien cu boso logro. M'a wak parti final di wega aki, tremendo, tremendo nos muchanan. Y m'a compronde di Carmichael ayera, centro di bario, aki den mes, nan a percura pa tur muchanan a bini hunto cu nan mayor y fanaticada y nan a celebra en grande e logro grandi aki. Pabien, Aruba. Y bunita recibimento tambe for di airport pa muchanan. Muchanan, Full un caravana tata tin hopi leuk. Ta kere muchanan ki e coge bay nan ta lubida nunca mas. Y manera bo ta bisa, pa di 2 aña sigui ta algo cu nos mester elogia, pero sigui pusha pa nos hubentud, sigui pusha pa nos muchanan bay den deporte. Atrobe, no ta facil, nos sa awendia, vooral aki rato por ta conversa cu Carmichael, cu ta un di nan hopi den e mundo deportivo, sponsor ta un rol hopi bes importante, Carmichael, ora bo yiu bay afo, mayor ta yuda hopi, pero toch, toch, e peso cu nan financiero ta keda pisa, pero mi ta bisa atrobe, danki na tur esnan cu a yuda e muchanan akinan, e team, pero tambe mayornan, full esnan cu ta prepara, ta traina, nan coach nan, pa bien. E ta un logro grandi. Hopi bunita. Cada bes cu bandera di Aruba por zwaai afo, anto nos ta bin cu premio, nan trofeo, nan medaya na cas, pa mi esey ta un logro grandi, Ivan. Y sigur, sigur, mirando con Aruba asina aña pasa, mi ta sigur cu otro ekiponan di otro parti di mundo tin un bista riba nos hobennan di Aruba, paso no ta zomaar mi ta yega pasa riba nan. So nan ta fuerte, nan ta bataya te cu fin. Tremendo, hopi pabien y bo sigui dilanti asina aki pa e siguiente etapa cu ta bay o representa Aruba den Willemsport contra mundo. Nos Tremendo. ta bay pecho, na Ban pe. Asina nos ta, nos ta manera, nos himno ta bisa. No tin nada pa kibra nos. Nos ta duro na baranca di Aruba. Exacto. Sin mucho mas, idea di programa nan aki ta pasando aki nos drenta centro di bario nan, dunando nan tambe un push di temporada di vacacion, kico tur nan ta preparando pa hasi pa e hobennan, especialmente di temporada, kico tin di actividad nan cu nan ta hasi, kico ta e problemanan cu nan ta enfrenta cune, pero asina aki nos ta trata di trece e conciencia dilanti, pa asina aki nos tin un miho centro di bario, pa sigui yuda nos muchanan di bario. E idea ta pa tur famia, tur esnan den bo distrito, den bo bario, cu tin un centro di bario pa sa kico tur actividad cu nan tin ta. Nan tin diferente actividad pa tur tur edad. Y hopi bes, nan no ta haya exposure aki na, wel, Nos Mainta, e temporada di vakantie cu ta yuda na, pa asina aki tur famia, tur hende sa, cu e centro di bario nan ta activo, awo mas cu nunca. Por cierto, e centro di bario Dakota, caminda nos ta awe, un elogio grandi pa nan, un esfuerso grandi cu nan ta hasi, pa vooral e parti di renovacion cu rato scucha ta algo hopi bunita. bunita, manera mi a kombersá un rato pasá ku diferente personanan, e ta fásil pa bo bisa ban renová un kos, pero manera mi ta bisa finansieramente e ta tuma e ta tuma su challengenan kuné, su retonan, pero ora bo tin komersiantenan ta kere den futuro di nos muchanan, di nos hobennan, e sentro di bario ta unda nos tin bai bèk i esaki mi ta kontento ku awendia hopi di e sentro di bario manera Dakota ta bai bèk na e raisnan. Pa uni famianan, e komunidat ful rònt den Dakota pa bin bèk i tin hopi aktividat aki den. Eksaktamente. Sin muchu mas, nos ta kla pa bai kuminsá ku nos programa awe. Promé ku tur kos, nos ta bai tin un bon siman, un siman di tempu kaminda solo ta primintí di bria manera semper. Laga nos ban wak un ratu asin'aki kiko ta kiko di nos tempu. E presentacion di nos tempo ta den nomber di The Specialist. Laga nan check bo bista y salud di bo oido completamente gratis. Pasa cerca nan den Cayena Mall na Dakota of yama telefon 290 20 20 pa traha un cita. Lanta y bria, Aruba, Ta djaluna 14 di juli y solo a kibra horizonte pa seis or y 22, marcando e comienso di un siman nobo yen di promesa. Y esaki ta bo alarma meteorologico. Laga nos cuminsa cu forsa, keda informa y cuminsa e dia cu un proposito. Nos ta tira un bista prome riba e desaroyonan cu tin pa e temporada di horcan. Djasabra ultimo pa un ora y mei di merdia, National Hurricane Center a saca un boletin cu tin un sistema di presion abao a bina bida na e costa zuidoost di Merca, cubriendo Florida. E ta un disturbio creciente. Ku un kondishon di medio ambiente ku ta sostené un desaroyo gradual durante e dia di awe i e djamars aki, miéntras e ta sigui move wèst drentando Golfo di Merka kaminda tin awa mas kayente i kondishon di aire ku por fomentá tormentanan peligroso ku ya ta marká den historia. Entre awe i djarason, estado di Florida por eksperensiá yobidanan torensial ku lo trese molèster pa su habitantenan. Nos a tira un bista awor riba olanan tropical den desaroyo drentando nos region. E temporada ta birando mas y mas activo. Na e momento aki tin dos ola tropical den desaroyo cu National Hurricane Center tin basta bista riba nan. E prome ola tropical ta situa na e aira mas oost di Atlantico, djis un poco zuidwest di islanan Cabo Berde, cubriendo un espacio basta grandi moviendo cu un velocidad di 28 kilometer pa ora. Te n'e momento aki pa motibo cu e ta basta leu no ta di importancia pa nos region. Y nos ta pone atencion awo riba e di dos ola tropical riba Lama Atlantico cu ta den movicion cu un velocidad hopi mas lihé, 37 kilometer pa ora, y ta esun na turno pa drenta Lama Caribe. Ta observa un grupo di actividadnan moderá di tormenta na varios lugá, manera yobida fuerte cargá cu lamper y strena dilanti y patras di e ola aki. Pa haci un comparacion, djabièrna dia 14 di juni Aruba a haña un palo di yobida cu a midi 21 milimeter. E ola tropical aki tin un yobida di mas o menos 180 milimeter di awa na cada banda di su centro. Den e momento aki e ola tropical aki tampoco ta un menasa pa nos region. Ban bek pa nos tempo local. Esaki ta e cifranan di e pronostico di nos tempo local pa awe djaluna durante dia te ora solo baha. E sensacion di calor ta halto y por tin momento basta benauwd. Biento ta sigui modera pa duro, no tin ola tropical den nos region pa e proximo dianan. Awe nos shelo ta mas blauw ku rato rato ta entre hopi solo i parsialmente nublá. Durashon di dia awe ta 12 ora i 48 minüt, solo ta dispidí awe 10 minüt pasá di shete, i esaki ta e sifranan bálido pa e situashon di tempu pa awenochi. Nada partikular, bientu ta keda supla moderá pa duro, no tin indikashon pa yobida promé ku meianochi, shelu ta kla pa konta strea. Mañan djamars ta mustra di ta bai ta un otro dia di solo. E informashon aki ta keda un pronóstiko, di kual ta sirbi komo un guia kiko nos region por spera, miéntras e realidat di klima ta impredesibel. Awe nos ta duna bo un bista riba informashon di tempu pa e siguiente dianan di e siman aki. temporada di horcan ta bon pa sigui e informacion di nos tempo mas regular via Meteo nan website of Facebook pa actualisacion di e pronostico di tempo. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, Ban sigui cuida nos cultura, Setar aportando. Nos Aruba dushi tera, Ban uni y ban yuda, Sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. Eh eh, tur man a laira, Setar semper creando, Deporte y enseñanza, Setar aportando. Cultura p'e futuro. Setar conservando. Isla cu tecnologia. Setar semper innovando. Friskies World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Bida ta sigui, un documentario na memoria di Zinnia. Documentario Bida ta sigui na memoria di Zinnia lo pasa e siguiente dianan, na Canal 13 djamars dia 15 di juli pa 9 or di anochi y na Canal 23 djadomingo 13 y 27 di juli pa 7 or di anochi. Bida ta sigui na memoria di Zinnia. The Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, The Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku The Florin Card Cashback di CMB. Y nos ta bek akinan for di centro di bario Dakota. Awe shona nos ta bibi directo, si bibi directo. Fura e temporada di vakantie akinan. Nos mainta ta acompaña bo durante di e temporada di vakantie. Full famia, tur muchanan cu ta na cas, e hobennan. Mayornan ku tambe bisa, No, nos ta keda, nos ta bira turista riba nos isla, nos ta keda Aruba. Awel, aki rato bo ta bai tende full schedule tur lokual ku ta tuma lugá akinan na sentro di bario Dakota. Huntu ku mi, Flor di Aluwe homber. Anto nos ta wak e grupo di Flor di Aluwe ta hopi mas grandi, pero awe ta kombersando ku nos ta bisa esunnan den mas eksperensia. Esnan ku sa kiko ta Flor di Aluwe. Anto e promé pregunta ta, pasobra tur hende ta puntra na mi, Kende nan ta Flor di Aluwe? Felis mainta! Bon dia. Ami nomber ta Eric Dania. Mi ta un voluntario di Flor di Alué. Kiko kiko Flor di Alué ta para p'e? Kiko boso ta? Ki grupo ta konsistí? Bueno, nos ta un grupo di 56 persona. Wow! Anto di diferente edatnan, di 60 bai ariba. Nos tin edatnan di 60 pa 86, si mi no ta ekiboká. Si, esun di esun ku tin edat mas altu. Anto nos aktividatnan ta djaluna i djaweps di nuebe or pa diesunor mas o menos. Nos tin diferente aktividatnan. Nos ta kuminsá ku un orashon, gradisí nos Kreador. Anto despues nos ta sigui ku gym. Nos tin diferente gym ku nos nan ta duna aki den. Anto despues nos ta nos tin un break ku kòfi, ku algu di kome pa e grandinan. I despues nos tin diferente aktividat, si sea ta wega, dominó, bingo, ya nos tin spel zonder grenzen, i lokual nos ta hasi hopi ta, nos ta sali hopi ku nan. Bo ta trip? Nos ta bai trip ku nan, klaro. Pero kon por bira miembro di boso, ban pone di Flor di Aloe? Tin rekisito kiko por hasi esnan ku ta wak si ainda por bira miembro ta pasobra e grupo ta basta grandi. Bon dia, mi nomber ta Rachel, mi tambe ta boluntario. Bueno, miembro eigenlijk bo ta schrijf in, bo ta bai riba un wachtlijst. Anto awor aki e grupo ta basta grandi kaba dus nos tine na un max. Comprende? Pero asina mes nos tin wachtlijst. No tin echt rekisito, bo mester ta un pensionado, dus bo mester ta un 60 plus mo di bisa. Anto un tiki activo, dus cu bo por yuda bo curpa. Nos por yuda bo kinan, pero bo mes mester por yuda bo curpa tambe. Cu bo sa cu bo ta drumi cu gym, cu charla, nos bay tin charla tambe. Bo sa, dus tur eseinan, alimento. Pero ja, nos tin hende cu ta bin cu nan looprek, nan stokje, noem maar op. Of nan ta cana poco poco, nos ta tuma tempo pa nan, ora di gym cu beneficio cu eseinan. Nos tin un grupo cu ta porta sinta, anto haci riba stoel. Bo comprende? Dus nan no por move manera a nos por ta mee den sala, pero nan ta sinta haci na banda riba stoel. Comprende? Dus nos ta tene cuenta cu tur eseinan, cu limitacion cu un hende por tin. Comprende? Dus E parti ta hopi great. Awo un rato pasa nos a combersa, esaki ta parti financiero. Señora di, esa compa contesta con aki. Pues e parti financiero tambe ta importante cu hopi bes manera un centro bario cu na Dakota. Manera tur otro centro bario nos sa cu pa hopi aña. E centro di bario nan lamentablemente a vervallen bay poco atras. Y no ta facil pa haya fondo pa restaura esaki. Danki Dios. Danki Dios aki nan a conta cu un bon comerciante cu ta wak y ta inverti den su hende. Pasobra mi ta bisa hende nan pakico so ora bo ta gana placa na Aruba, bo ta ganando placa di e pueblo di Aruba. Anto ta great pa bo sikiera duna algo back. Anto kinan na centro bario Dakota, e restauracion kinan a cay perfecto. E ta bunita na su tempo, na su lugar, pero no ta facil pa bo haya hende kere, por ehempel, den centro bario nan. Exactamente. Nos di Flor di Aloe ta mas agradecido, pasobra despues di pandemia, nos a sali, nos no a keda paden, nos a bay habri bari, pero m'a haya un yamada di centro di bario cu pakico mi no ta bin yuda 2, 3 dia di un camp cu nan tabata tin. Y di dia ey cu nos a subi e trapi ey, nos a haya un pas, pasobra nan a habri caminda pa nos y te dia djawe nan no ta cobra nos. Pero na mi bisa bo, e lugar aki, danki mi ta duna na directiva, cu Becker ta di Jefferson, nos a mira con Becker a soda, con el a hasi tur cos cu por a hasi aki na lugar aki, no tabata manera bo ta mira awor aki. Nos ta super feliz y te dia djawe nan no ta cobra nos un cent. Pesey mi ta pidi, tur hende, comerciante, sede Aruba, tur hende, cuida e lugar aki. Mucha nan stima e lugar aki. Bo ta protector di e lugar aki. Mi ta spera cu e directiva cu awor aki ta sinta, duna nan mas aña pa nan caba di hasi nan deber nan cu nan tin pa e pueblo di Dakota, pasobra mi tambe ta dakotiano, a nace na Dakota, mi ta biba den dje, pero mi ta trots di mira un centro di bario asina aki. Beha nan. E directiva aki di Dakota, bo yuda nos den tur manera cu bo por. Tene nos club, anto mucha nan vooral. Y hende grandi stima loke nos tin. Hopi bunita e lugar cu ta di Stima nos berdad. tin. Mi sa cu ainda ta den proceso pa di cu wak un uitbreiding, nan ta drechando, pero hopi, hopi bunita y berdad, pa bien na Carmichael, Carmichael hasi hopi su best pa esaki tuma lugar. Ma mi a menciona, hopi centro bario tin hopi reto nan, paso hopi di nan ta existi hopi aña, pero nan a cay den manera olvido. Anto awor aki mi ta contento cu nos ta bay back na centro di bario nan, cu actividad pa tur edad. Paso nos tin cu ta mas social, so nos tin cu saca mucho nan, laga nan e parti motorico, laga nan hunga, laga nan core, laga nan hasi diferente spelletjes nan, wega nan. Pasobra si no, nan, mucha nan kita bira individuo nan, hopi asocial, cu no por comunica, son ta cera den un camber hungando PlayStation e dia. Nan no sa e parti comunicacion, e parti motorico nan ta perde, e habilidad ta trobe di hasi un actividad fisico. Bo ta wak sobrepeso ta tumando lugar atrobe na Aruba ta bayendo hopi halto. Y esaki ta pasobra hende ta sedentario, sinta hopi, hunga e dia mucho nan, mas sali. Anto aki nan, o, por ehempel, Centro Barrio Dakota tin hopi actividad, ta tumando lugar. Aki rato se pasa riba cada un, pero ta great pa wak nos ta bay back na raiz nan. Antes nos tur ta core pafo hunga y Centro Barrio nan ta caminando nos tur ta bay wak. Si no ta wega di zaal futbol, si no ta diferente baile nan, fiesta nan, esaki ta e forma cu nos tin cu bay back na nos comunidad. Pero pa bo tin esey, bo tin un fondo. Bo tin fondo. Dus, mi tabata den un reunion, un biahe aki den, m'a mira sede Aruba. Pero sede Aruba so no por haci nos tur, nos bario, contribui. Anto pa menciona Comerciante nan di algo hopi bario bon. mes. Hende grandi y mucha. Dus tur e muchanan ku ami ta wak aki nan hopi biaha pafó òf tende di nan, nan ta e sòldat ku ta kuida un lugá. I nos hende grandinan ta keda kontentu ku nos por tin un lugá ku nos ta sinti nos na kas. Ami ta sinti mi bon aki den. Mi ta sigur Eric ku Rachella i tur e miembronan di Flor di I Aloe. ta hopi miembro sin? Sí, 58 i nos ta bayendo pa nos di dies aña komo Flor di Aloe. Nos tin nos mesun koló, nos mesun logo i nos t'ei. I esaki ta e parti bunita ku boso tambe ta hasi hopi aktividat aki den manera boso a menshoná. E ta un lugá espasioso tantu indoor komo outdoor bo por usa. E hendenan tin fásil amplio parking space ke men e ta bunita pa wak kon atrobe e sentro di barionan ta floresiendo. Esei ta e parti atrobe ku mi ta mi ta sinti hopi orguyoso di boso nan mes ku una bes a boso bin boso a wak e lugá ta boso kas. I wak wak pafó no, kon nan ta kòrda riba nos. E kambio ku tin pafó ei ta masha bunita. Ta bai poko poko, pero einan nos mester fondo. Mi ta bisa nan pasobra mi ta sinti mi Parti di dje. parti di e lugá akinan. I komersiantenan por hasi esaki, manera mi ta bisa, no laga ora ku nos ta wak notisianan ménos bunita, vooral mi ta papia kinan di nos hubentut, ta bisa, aha, sera nan. Tira e yabi afó, sí, pero pakiko no yuda, manera mi a menciona un rato pasá ku kolega Ivan, pakiko no yuda ora ta bati pa sponsorship, por ehèmpel, pa teamnan ku ta bai afó representá Aruba, òf teamnan lokal mes, nan tin turnoinan, pakiko no invertí un tiki di bo sèn den nos hubentut. A nan tin ku take over mañan shona i e ta hopi importante pa nos invertí den nan. Invertí den sentro i bario pasobra einan nos kier trèk e muchanan pa bin bèk, e hubentut. No laga ora notisianan ta bira mal nos ta bisa ha tin problema sosial. Tin problema sosial semper, pero ta kon leu nos ta lag'é bai. Invertí den deporte, den sentro i barionan pasobra esei ami ta yam'el ta unda ku nos ta planta e simia pa e muchanan ke por floresé. Akinan nan ta haya guianan, Camping, nan tin actividadnan pa pa haci hunto, nan ta cera amistadnan. Esey ta e parti bunita di kiden. Mane boso nan mes, cu ful tur e miembronan ta cera amistad, un bond. Nos ta un famia y nos no ta e unico grupo kiden. Dakota tambe tin un grupo. Anto eynan bo ta wak a nos tin grupo di diferente hende, diferente camindanan ta bin, di diferente lugarnan ta bin na Aruba. Si, pero akiden nos ta un famia. Anto nos lema ta Huntu nos por! Eso! Asina mi gusta nan esei, mi ta gusta e lema e nana, pero atrobe hopi hopi danki na bosonan. Awe boso tin un djis ki actividad ta atrobe no? No, awe no. Nos tin un reunion cu nos miembronan pasobra no lubida, een october ta dia di adulto mayor, pero dia cuater tin un presentacion di adulto mayornan. Mi ta haci propaganda, pasobra mi ta haci propaganda pa Dakota tur dia. Awel ta ki denan ta gota tur dia shona awe nos ta bita henter dia te ku Djesonor i mi kier felisita bosonan gradisi bosonan boso tempo i exito atrobe den futuro i ku bosonan por bira mucho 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 mas grandi ku tur e miembronan ei ku ta wardando tambe pa integra mi ta kere awor ki ta mas mas miembro ta bin riba wachtlijst so nan nan ta bisa e grupo ki ta alegre. 12 tin riba wachtlijst, pero ami ta desea tur kos bon p'e club, pasobra ora nos por keda kinan. Claro cu si. Kinan nos ta keda dja, kinan nos ta bai tur caminda, kinan nos ta bin bek. Fantastico. Hopi danki na boso nan. A nos ta contento. Nos ta bai un rato asina pa nos colega den psicologia, Mitzi, den Balans di Bida, aki rato nos ta bek. Bon bini un biaha mas na nos segmento Balans di Bida. Awe nos ta bai papia riba algun hormonasnan kiko nan ta hasi. Semper nos ta papia di oxitocina, nos a papia di dopamina, di tur eseinan. Pero wak den e ehèmpel ku mi ta bai duna ku ta hopi importante pa asina bo por kuminsá pensa riba nan i traha i ta mas efektivo den bo dia diario. E Kiko ta e oksitosina? Esei ta por ehèmpel ora bo ta duna un kariño un kachó òf bo ta gara mannan di un hende òf bo ta brasa un hende òf bo ta kushiná. Esei ta e parti di e oxitocina. E serotonina ta pa bo increase, dus pa e bira carbono. Nos ta papiando pa nos por subi nan y nos ta den e miho nivel posibel y asina nos hormonanan ta fulmente balancia. Serotonina ta esun ku ta, por ehèmpel, bo ta bai den solo, bo ta tuma un tiki solo, bo ta kuminsá kana, bo ta hasi meditashon òf bo ta hasi algu di kardio, esei ta subi bo serotonina. Kòrda bon. Bo tin e endorfinas, por ehèmpel, ku ta esun ku ta hasi exercise, bo ta bebe un chocolate kayente òf Bo ta wak e un komedia, bijvoorbeeld, bo ta tuma vitamina i miteral i mineralnan i eseinan ta hopi esensial pa lokual ta e endorfinas. I bo tin esun ku tin biaha ku ta e dopamina, pero bo tin e dopaminanan negativo i bo tin e dopaminanan ku ta positivo. E promé dopamina positivo ta skucha muzik, drumi bon, kome algu ku stushi un rato, no semper. Mi ta spera boso a gusta e splikashon di e kuatro hormonanan ku ta hopi importante pa nos tin un balans di bida. Te otro siman! E koe ta zona bon! Danki. Semper m'a gusta musica bibu. Na mi entiero tambe un banda bin toca. Danki na Onderlinge Hulp. Tur luna un suma chikí, anto tur cos ta wordu nechi regla. Anto, si bo ke haci bo entiero aun mas special, bo por upgrade masha facil mes. Up ken? Upgrade? Wak, wak. Eso! Onderlinge hulp, seguro di entiero na bo midí ku posibilidat pa bo upgrade. Hopi great! Upgrade! Since 1822, Smit and Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit and Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit and Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega, laga mi bai wak. Bye bye, a yega, mi a bisa e matanan. Bon dia mi yu, e matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Bo hasi un bon trabou. Sigur sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Bin pa mi pincha kabes. Y nos ta back pa nos continua cu nos transmision special. Esaki ta nos mainta bibo y directo for di Centro di Bario Dakota. Y pa nos ta un placer di a topa cu otro gran Dakotero, Freddy Tromp Di Popcorn Dancers Freddy, con ta bay? Bon dia, danki pa join nos, un tiki di sorpresa no? Si. Pa nos ta un placer di ta akinan hunto cu bo y nos a haya algo hopi special cu bo ta haciendo na e momento aki. Mi ta kere ta net un bon momento cu nos por a gara bo, hinca bo den e show tambe. Bon dia. Bon dia Ivancho. Hopi tempo si wak bo. Si. Si, si. No, nos ta tene hopi di Popcorn Dancers, semper Freddy ta dedica na nos hobennan, na nos muchanan, especialmente den e arte di e baile. Y muy particular su, su, su hit mas grandi ta su coreografianan ke ta haci, pero awe e tin un grupo di hendenan internacional, m'a comprende for di Macedonia, for di Spaña, for di Inglatera, nan tur ta akinan, pakico? Sí, ya desde 2011 nos tin un proyecto cu yama Dream Dare Do nos ta nos haci mas tanto temporada di vakantie. E ta completamente gratis pa hubentud di Aruba. Tempo nos a cuminsa nos a tuma 40 hoben so, awor cu nos ta na nos ta tuma 175 hoben y mester menciona cu tur cos ta gratis. E ta di nuebe pa cinco. Anto e hobennan ora ku nan yega serka nos, nan ta haña ya, nan ta haña food and beverage i tambe des kada ora nan ta bishita un diferente workshop. Oh, ok. Anto awor aki nos tin e grupo aki ku ta kinan, pero nos grupo lokal tambe ta join mas lat? Si, sigur. Awe e grupo aki ta kinan, so nos ta bezig awe nos ta kuminsá ku dus ya e proyekto a kuminsá desde dia shete kaba. Anto e siman fin di e siman aki ta e siman ku nos ta bai traha mas tantu riba e parti di e workshopsnan. Pues awe ta e promé dia. Des e tres dianan ku a pasa nan haña diferente seminarionan di leadership. Konosé pasá tambe kon por deal ku nos hóbennan, e diferensia di kultura ku tur eseinan. Anto ya, awe nos ta kuminsá ku e workshopsnan, tres dia trahando riba esei i despues nos ta bai over un dia di meet and greet, despues e proyekto mes ta kuminsá ku e hóbennan. Kon e hóbennan aki ku ta di afó ta join bosonan? E ta e ta pasa dor di plataforma di Union Europeo. Nos a haña e seyo di kalidat di Union Europeo ku nos por hasi tipo di proyektonan. Anto ya, awor kinan nos tin. Ya, mane bo a menshoná algun di e paisnan kaba ku ta ei. Nan ta total diestres diferente pais ku ta Diestres kinan. diferente Sí. pais. Pa kompartí nan talento ku nos. Nos mester bisa tambe nos a pone riba e plataforma di Union Europeo i den tres dia nos ta ta ya riba sinkoshen aplikashon pa bin. Pa bin ke Dus e nan siguiente siguiente añanan. No, pa des awor, pa a bin Awor awor. aki, pa bin Dus awor di aki. nan nos a kis Dieskuater. Anto ya, i den diferente richting, no ta baile so, e ta baile, teater, kanto, tokamentu di músika, skibi poesia, kantika, kompositá, dus muziek, obranan di man, dus den diferente richting di arte. Kon e kon e idea aki a kuminsá serka bo? Mi di ke men abo ta un persona, manera ku mi a bisa den e introdukshon, un persona ku semper a kere den nos hóbennan Duna nan oportunidad pa bai laga nos por sa arte di baile, pero awor aki bai expande hopi mas. Sí, la cuminsa na 2011. Eigenlijk ta un di nos integrantenan ta studiando culturele maatschappelijke vorming na Hulanda, anto e mester a traha un proyecto pa su school. El a acerca mi pa nos por haci algo hunto, entonces esey ta ta e prome edicion eigenlijk cu nos a haci. Ta ta cu cuarenta hoben, anto el a cuminsa. Anto awor ki ya nos ta na nos ta tuma shen setenta i sinku. Shen setenta i sinku. Si ta e ta dor di e budget. Si nos ta ke habri e ta e ta sigui bai pero e budget dor ke ta gratis. Ok. Anto nos nos ta segun loke nos por na budget nos ta. Dus e finansa ta bini di parti di Europa? No, e pa esnan ku ta bini di afó dus nos ta haña nan ticket paga, nos ta haña parti di unda nan ta bai keda e no ta hopi, e ta cuarenta euro pa pa persona. Pa persona. Pa dia. Y nan ta kedando na cas di famia of den un hotel of algo asina? Nos ta cay bou di e umbrella di un fundacion cu mi ta forma parti di dje tambe cu yama Tur Cos Ta Posibel. Tur Cos Pos Berdad. Si. Anto mi ta den board di Tur Cos Ta Posibel anto ya nos tin dos diferente cas. Esnan cu ta bin des durante aña nan por keda desde dos luna te cu diesdos luna. Anto meskos ku nos ta trese, nos ta banda tambe. Bos ta Nos manda hóbennan tambe. tambe Tambe ta ta bai bai. afó. Sí, korekto. Dus nan tambe ta bai afó i haña mes eksperensia ku estudan ku ta bini, nos hóbennan tambe ta haña afó. Oh, hopi nice esaki ta naturalmente. I nan ta siña un tiki di nos dushi papiamentu Sí, sí, tambe? sí. No, e ta mandatory, nan ta haña papiamentu ora nan ta kinan. Vários di nan sa diferente palabra. Like, like, good morning, let's say it, good morning together in Aruba. Bon dia! Ey, hopi nice loke bo sta haciendo. Sí. Hopi, hopi nice. Con leu bo ke yega ke esaki? Ya, mi sa con con nos ta sigui bai, no? Ta depende un nos segun ke ta hiba nos. Dus nos ta eigenlijk awor ke un host organization, como Popcorn, pero nos otro fundacion, Tur Cos Ta Posibel, esei ya tin un ta host zending y e ta un. un un fundashon ku tin su akreditashon tur kos kaba. Hopi Dus hopi nice. parti di e kos nos ta hasi komo Popcorn, pero esaki ta eigenlijk full un proyekto dus Popcorn bou di Umbrella Organization pero e hosting ta kai full bou di Popcorn mes. So nos tin. Hopi bon, hopi bon esaki ta. Awor hobennan ku ta wak e programa awor aki ta bisa fakansia kuminsá nan ke join, esei ta posibel ainda? Lastimamente nos No, ta ta full. kasi full yen kaba, nos tin un binti lugánan so mas. Ok. Anto mi ta kere ya pa awe e ta e ta afgerond. Pa awe ta keda afgerond. Si. Ben, awor aki kiko ta bai pasa awe pa nan? Dus ku e hobennan E aki. hobennan aki. Awe nos tin, nos ta bai, dus ayera seminarionan a kaba, anto awe nos ta kuminsá ku e parti di traha riba nan workshop. Dus hopi di nan a bin prepará kaba ku nan workshop kiko nan ta bai duna, pero nan ta bai present'el na nos, nos ta eigenlijk promé nos ta bai duna nan e Struktura kon nos ta deseá ku e workshopnan tur pa nos tin uniformá den e workshopnan i despues kada un lo presentá nan workshop i nos lo duna feedback na nan kiko no kiko por hasi mihó òf kiko si e ta full bon e ta full Anto bon. despues nan ta present'é pa Sí, pa pa e dus hóbennan. aki tres dia dus nos ta bai tin un enkuentro ku tur e hóbennan meet Oké. and greet i despues nos ta bai ta tres dia ta kada ora hóbennan ta haña diferente workshop. Despues ta bin un dia ku nan por kis. Dus nan si nan a gusta tokamentu di muzik mas, nan ta kis esei. E ora nan ta bai tres dia full esei so. Dus nan ta bai tres dia di kiko nan i despues nos ta bai dos dia ku nos ta bai traha riba nan show, nan presentashon kual ta bai over den Gang di Arte den dia 28, si mi no ta hera, di augustus, ta djobièrnè, e ultimo djobièrnè di luna nos lo presentá e kompetensia den Kaya Grandi. E grupo ku sali ganador lo biaha pa Hulanda i di dos lugar lo biaha pa un proyekto di arte na Colombia. I tambe nan lo traha, e hobennan por kis, e presentashonnan ei nos lo presentá nan tambe na Aruba Art Fair. Tremendo, wow, e ta hopi hopi great mens loke bo sta haciendo y ta di aplaudi hende na manera bo bo mesa Freddy, abo ta un un persona cu manera como bisa semper ta dedica na nos hobennan, nos muchanan. E tin e tin su retonan. Pa bo kiko ta e reto mas importante trahando ku hoben? Mi reto? Mi por bisa ya e e e ta eigenlijk e generashon ta keda kambia. E hobennan persepshon ta kada biaha diferente. Antora e moeilijk ta eigenlijk pa keda coop up ku nan. Kon ku bai bin nos ta hasiendo tur kos pa nan. Dus nos mester bai over den nan Ku nos ekspertisio pero den nan kos. Dus nos laga nan tuma hopi desishon ta wòrdu tumá dor di nan mes tambe. Korekto, pasobra ora un rato pasá promé ku e programa kuminsá mi ta ta kombersá ku algun otro hendenan boluntario ku ta bini pa pa duna hóbennan training di kualke kos, pero ta keda trobe e e disiplina ku e muchanan mester tin pa logra algo. Anto einanan e tin hopi hopi un tiki problema ku esei. P'esei mi a puntra bo kon abo ta logra. Ami ami ta ami ta mi ta ègt kere hopi mi ta ègt kere ku nos no tin mucha mala mucha. Nos tin hóbennan ku no ta haña oportunidat pa hasi algo diferente. Anto ora esei ta hasi ora ku nan ta bai hasi kusa kosnan ku no ta korekto segun nos. Pero e ta chèns ta mester haña. Chance, hopi great. Y bo e baile con ta con es? E baile ta bendo bon. Ami mes ta ta bo a menciona des traha coreografianan, mayoria ta worde haci door di nos mes hobennan. Imagina bo. Nos tin durante aña diferente expertonan cu ta join nos y cu ta nos ta train e hobennan pa e hobennan train e hobennan. Des Esey mes, di un caminda mester a cuminsa. Si, si. Hopi bon. Well, pa nos sigui un rato asina aki, mi tin. Hopi aprecio pa bo, pa bo trabou, pa loke bo ta haci, pa e e e hobennan aki cu a bini di tur parti. Mi ta sigur cu nan a warda hopi pa nan haña un chens di haña Sí, e e tabata, escogencia. so nos tin seis voluntario actualmente na Aruba, cu ta diferente pais tambe, cu ta eigenlijk temporada largo, nan ta pa un aña. Anto ora ora nos haña asina hopi aplicacion, ma duna cada un shen. Anto ora e rei di nan, e nan cada un a kis dies, anto di e sesenta nan ei, e nan ami a bai kis. Esunnan ku no a keda skohé ta keda reori pa e next aña? No, otro aña ta un aplikashon di nobo. Un otro aplikashon di nobo. Si. Wow, bo ta amazing, hopi amazing, hopi great pa wak e karanan aki, nan tur ku un smile. Si, mi tin un tiki tempo, nos pidi producer ku nos por haña un chance pa nos kuminsá ku e frou aki. Bin un rato aki nan, duna e. Si. Si. Hola. Hola. Español, no? No. Ingles? English, yes. English. How are you doing? I'm very well. Yeah. I'm very happy. Take look at that camera. Oh, I'm sorry. tell me, tell me a little about you. How you discovered this? I discovered through the European Solidarity Corps platform. Okay. I was very excited because I love arts and I made a little research through the internet about the organization and I found really interesting all the stuff they do. And when I arrived here, it was even more interesting. So I decided to apply for a long term. Normally we are here only for the project, but I would like to stay longer and learn more about the organization and help even more as I can. What was your reaction when you first got the call or the letter? You are elected to be here in Aruba. To be honest, How I was started crying. Just do it, do it, do it. I Start was do it again. I was very emotional and I hugged my mother because I was next to my mother and I started crying. I told her, I hope that you will not be very unhappy, but I want to go. I'm very excited with the idea. And it was really impressive, really emotional moment for me. Wow, very nice. And you start crying again now? Yeah. I'm sorry, I'm a little bit emotional. Okay, very nice. And your mama? Is She's Do very you have happy. contact with Yeah, her? yeah, every day. And she's very happy because I explained her all the situation here. And what did you tell her about Aruba? Oh, that's an amazing island that you have all the time summer. For All the us time from, summer, yeah. Yeah, for us from Greece is a paradise. It's an amazing island, very beautiful, amazing beaches, and a really nice time. I see happy people, ready to help everyone, very open, very friendly. It's very important for me. What is the best, when you finish with this and go back to your land, what is the best you will take from Aruba back to England? Oh, Greece. For Britain. There's so many things. I don't know what to choose first because I have seen so many different that I would like to transfer back to my country. But I think that the most important is the caring for the society and the offering, because yes, we have also offering, but not in this level. Popcorn Club offer everything for free for the children. They're so caring, and this is the most important that I would like to bring a total back to my local community at least. Wow, very nice. A big hand for her, of course. Yeah. My last question to you, what do you like to say to your colleagues right now? My colleagues? Yes. Have fun, we'll have a great experience here. And I'm sure because they're all very gifted with a lot of talent, they will offer amazing workshops to the children. I'm very, very happy that I will collaborate with them. And let's leave it. Okay, thank you so much. And let's say it again. Bon dia. Bon dia. Hopi bon. Thank you. Thank you Thank you very so much. much. Un biaha mas, Kemabo. Pa combersa cu nan. Meneer Tromp, hopi nice mes pa tin hobennan aki. Dios duna e bendicion pa bo sigui dilanti cu tur loke bo ta haciendo. Masha danki. Cu esaki nos ta cera e edicion aki masha special, hunto cu Freddy, cu a acompaña mi hunto cu henter team. Como gosta cu nan bisa un dia mas. Awo nos tin cu bisa, nos mainta. Say it again. Nos mainta. Y nos ta bay di break, nos ta bay cu Rosetta. Y nos ta back cu poco, mucho mas. Welcome un dia mas den nos seccion di Nos Fitness, awe cu Coach Rosetta di Harley Fitness Coaching. Mi ta situa aki na Dakota Shopping Paradise. Awor follow me riba Instagram, Facebook pa mas exercises, ok? Nos ta bay cuminsa awe cu un, laga nos bisa un workout, un par di exercise movements pa duna nos curpa un tiki energia, right? And esaki ta conta pa nos tur. Bo tur edad, so mi ta scucha hopi Rosetta, cuanto aña mi mester tin pa mi move? Of, ey, mi tin tanto aña, mi por move? No, esaki ta pa tur hende. Importantisimo. E dianan aki mi ta bay focus hopi riba parti di movecion, di con. Pasobra nos kurpa no por para keto. Nos tin ku move. Wak, mi mes no por para keto. Nos tin ku sigui move, right? Ok, ki nos ta bai hasi? Nos ta bai march on the spot. Awe mi a pone un stoel na banda pasobra nos ta bai hasi algun exercises ku e stoel tambe un djis. Ok, bo ta bai kuminsá march it out. Yes? Ku un smile riba e kara. Come on. Very good. Uno, dos, tres, kuater. Ban, kuatro mas. I tres, i dos, i uno. Ban tap dilanti. Uno, dos, wak simpel. Yes? Kora bon lanta for e stoel. No wak mi so pero move, lanta riba. Nada moeilijk. Ah? Simpel, simpel. Ok, nos ta ban marcha atrobe. Ban. Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, shete, ocho mas, ban p'e, ocho, shete, seis, cinco, cuatro, tres, ok, nos ta bai tapa atrobe ke pia, uno, dos, awor husa bo man, reach out, hey, stretch e mannan, stretch e mannan, ban, movement den e curpa, eso, cuatro mas, cuatro, tres, awor nos ta ban stap na banda, uno, dos, om en om. Ey, unda e smilenan ta? Ay, mi ta wak nan ey. Ok, nos ta serka y kla ke prome pida. Cuatro mas cuatro, tres, dos, uno. Nos ta bay march. Ok, nos ta ban na e stoel. Bo ta bay tene cu bo man y nos ta bay ke pianan ariba. Ready? Uno. And up. Y dos. Very good. Awor, por ta hisa e pia asina aki no ta bay? Pasobra mi sa haña e pregunta ei. E ora nos ta adapt'é tòg? Ariba. Hopi bon. I si bo no por bai li'é, bo ta bai up i pone abou. Easy tòg? Up i pone abou. Again, ariba, up. Mas li'é, awor e pia ariba. So bo tin bo options. Ready? Ban, cuatro, tres, hopi bon, dos, Y uno. Great job. Y nos ta baila, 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 baila y nos ta bai p'e otro un banda. Yes? Boso ta kla? E pia ta bai ariba. Kòrda kua pia bo a hisa awor ei si, no? Yes. Up and down. And up and down. Again. Kuatro, tres. Kòrda bo opshonnan. Ok? Si bo ke bo ta sigui mesun ku asina kinan òf bo ta bai ku bo pia up. Dobl'é. Mesun kos, tene na bo stul pa support. Hopi bon. E smile! I kòrda bo tin e opshon tambe mas rustig up and down. Very good. Atrobe. Up and down. Nos ta sigui ku e pia riba kuatro mas. Tres, dos i uno. Eso. Nos ta ban shake out e pianan. Wak kon fásil e ta. Awor nos ta sinta. Yes, y nos ta ban cu nos mannan ariba, of na banda, sorry, na banda, y nos ta ban reach, draai e brasa, y draai, y draai, cinco, seis, shete, ocho mas, ocho, shete, seis, cinco, cuatro, tres, dos, y uno, hisa e mannan ariba, hisa nan ariba, shake them out, shake them out, wak mi dedenan. Eso! Y un aplauso pa boso mes! Boso wak ey facilmente bo por incorpora bo stoel, bo ta cuminsa riba pia, despues bo ta sinta y asina bo mes por crea un workout safe, hopi simpel y mas importante, fun. E mester ta fun, ok? Danki pa sintonisa nos awe un bia mas. Cora sigui follow nos riba Facebook y Instagram y nos ta topa otro next time. Shen aña pasá nos a hasi un promesa pa ta aki pa bo. Nos a mira bo famia krese generashon tras di generashon. Un siglo di komprondementu di kiko ta bo nesesidat. I nos lo ta aki ku bo pa un otro shen aña mas. Ta p'esei e selebrashon aki ta asina grandioso, pasobra un Centennial ta resiliente, ta stima su komunidat i su kultura. Nos ta soñador, nos ta triunfador. Nos ta Centennial. Aruba Bank. important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Make your move ku Facilito Cash Loans. Hey, abo ta un profeshonal ku aspirashon pa bai di biahe? Òf bo ta preparando pa start bo mesun negoshi? Awèl, make your move! Bo ta kla pa invertí den un kurso lokal òf bai un bon seminario internashonal? Awèl, make your move! Bo tin pensá di hasi un home improvement i drecha òf ekspandé bo kas òf apartment? Awèl, make your move! Ku Facilito Cash Loans. Tele Aruba ta presenta Ban Chill riba Parking Lot, live for di parking lot di Tele Aruba. Skirbi e fecha den bo kalender, dieseis di juli, nuebe or di anochi bibo na Canal diestres. Ta ora pa relaha, pasa un bon rato y disfruta di un show nobo aki na Tele Aruba. Bibi directo awe for di e centro di e abehanan akinan na centro di bario Dakota pasobra bo sa ora bo drenta aki den bo sa caba ki bo ta haya. Poster cuadranan division di honor di futbol ey pero e guynan ki ta conoci pa ta e campeonnan di futbol no akinan mi ta bay pleita cu nan riba e caso eynan pasobra bo ta sali perdi pasobra un di e miho team di futbolnan di Aruba ta di Dakota ta sali Carmichael el hombre mismo awe nos ta conversando cune Carmichael danki un bes mas pa acepta cu nos mainta ta seca boso pa invita nos tambe wak Con e renovacion bunita di e lugar aki ta kedando, so ainda bo bisa mi tin hopi mas pa bay, pero pecha af pa bosonan. Felismente Xiomara, felismente nos televidentenan. No, pa nos e ta un placer di tin boso den cas. Danki pa e creatividad di sali bay den e centronan. E ta un reto pa directivanan di centronan eigenlijk pa yena e programanan pa tin un centro activo. Y mi ta kere cu E bishita di boso programa den e sentro di barionan ta bai hiba e sentro bek atrobe mas serka di e pueblo i e pueblo ta haya sa mas trabounan ku ta tumando lugá den e sentro. Ke men danki pa bosnan a habri e portanan di sali for di e studio pariba i denta den e barionan. No, nos hopi agradecido cu bosonan tambe, mescos cu e otro centro di bario, a tuma esaki di biaha Pasobra tin hopi trabou pa hasi. Hopi trabou. Hopi trabou pa nos bai bek, ma n'e tempu di nos tempu, Carmichael, nos sa ku Senti Barrio ta topi aktivo, pero un tempu despues esaki a kai, mi ta bisa den olvido. Hopi di nan a bai atras, ma mi ta kontento di wak un renovashon bunita tuma lugá kinan nan seka bosonan. Mi sa Ke ta ta hopi trabou, hopi di boso miembronan ta bisa mi awe Carmichael a soda hopi pa esaki tuma lugar cana di tras nochi tras di comerciantenan pa kere den Senti Bario, pero e ta logrando y loke nos ta wak resultado anto te cu awor aki ta hopi bunita Carmichael. Sí, bo sa Xiomara, prome cu tur cos mi tin cu bisa mi tin cu ta agradecido na e team. Como bestuur bo mester tin un team cu ta kere den un vision. Ora nos a postulá nos mes, nos a pone un meta ku nos ta bai rekonstruí nos sentro di bario i deporte Dakota. Pakiko? E sentro a wòrdu kreá pa tin diferente aktividatnan konstantemente den dje. E diferente lokalnan ta kreá pa duna sosten i apoyo na, entre otro, kursonan, bijles, arte, músika, kultura i durante nos nos vishon nos a bisa ey kon nos por hasié posibel? E úniko manera ku por hasié posibel ta ora ku e bario wak e klup habrí tur dia. Ora nos a tuma over tabata tin dos grupo di nos grandinan aki den ku ta Flor di Aloe i Honey Bees. Honey Bees lamentablemente awe no por ta presente pero Ta dos grupo di nos adultonan mayor. Ora nos a drenta bira bestuur, nan a bisa nos, Bo sa, Carmichael, tin kosnan chikito. Nos a bisa nan, Duna nos pasenshi, nos ta bai hasi kambionan. Shomara nada fásil. Mi tin ku bisa ta honesto, nos ta e ayudansa di supsidi. di gobierno cu ta pa CPC di Aruba cu ta duna nos e subsidie regularmente pa nos por maneha un club, pero nos mester ta honesto, pa bo pone un club drei tur dia e ta costa placa. Utilidad no ta manera antes, e costo di mantencion no ta manera antes, pero nos ta believe y nos ta sigui kere den fe ku e portanan ta habri, ku a lo largo ku komersiantenan ta bisa, ey, e club ei ta trahando duro, mi por duna nan un man. Den nos bario di Dakota tin, nos a nos a hasi un survey, nos tin 271 komersiante tin nan negoshi den Dakota. Anto nos a pone komo meta e aña aki Ku nos ta bai manda nan un invitashon pa un anochi nos mustra nan kiko Sentro di Bario su tarea ta den e komunidat. Pasobra nos no por papia di yuda hubentut, nos no por papia ku nos ta stima adulto mayor, nos no por papia si nos ke baha kriminalidat si nos no konosé e ròl di e Sentro di Bario. Centro di Bario a wordo inaugura kuater di december diesnuebe setenta i seis, kuater di december diesnuebe setenta i seis cu un vision dje tempo aya. E ta casi cincuenta aña ta bay haci otro aña. Cincuenta aña ta bay haci otro aña, Xiomara. Anto e bunita di e historia aki ta pa e televidente sa un tiki cu nos a logra e Centro di Bario y Deporte aki, Danki na e team di futbol, ku por sierto mañan diesinco di juli ta kumpli 78 aña. Wow! Anto wak ki ironia ku awe den nos, nos ta bisa el'e, den nos mainta fakansi na tur e sentro di bario nos ta nèt awe, komienso awe i mañan E team di futbol, manera mi a bisa, ami ta discuti den esaki kende nan ta e campeon e mihonan di Aruba, pero Dakota sigur su team ta un di e mihonan. Anto pa celebra mañan esaki ta algo grandi. Si, si. 78 aña esaki ta e team cu a worde funda door di señor Salomon Momon de Castro. El a worde funda diescinco di juli diesnuebe cuarenta y shete cu un meta. E tempo ey Dakota a cuminsa desaroya. Nan a kuminsá traha e kasnan di pueblo, kasnan sosial di gobièrnu. Anto bra dor di esaki e amigunan tabata hunga huntu. Shomara nan a haya diferente lugá pa train, nan a yora pa hay un clubhuis, nan a wòrdu yudá un rato, despues nan a kita e clubhuis bèk fi nan. Nan lugá di sinta komo clubhuis e tempu aya tabata ex Bommaskapei ku a kima. Einan nan tabata sinta den e skina ku nan soño ku un dia nan taba yega na un clubhuis. Wèl, e soño a bira mas grandi ku nan a pensa. Un yamada for di Hulanda na señor Alfonso Jimenez. Señor Jimenez a transpas'é pa e bestuur dje tempu ei. Anto e bestuur dje tempu ei ora ku a haya sa ku por wòrdu konstruí un sentro di bario den e bario di Dakota, nan a disidí ban traha huntu. Ke men e tim di futbòl huntu a kuminsá traha, asina a logra di trese e mitá fondo i Hulanda a pone e otro mitá, ku awe nos tin Sentro di Bario i Deporte Dakota ku ta bai kumpli 50 aña otro aña. Wow, algo hopi bunita Carmichael, hopi Hopi bunita bunita. i ta danki atrobe na deporte. Ta danki na deporte. Netamente na deporte di Korektamente. futbòl. I por sierto Carmichael, bosonan te awe ta un di e duro, un di e fuertenan den futbòl. Bo sa, a lo largo di aña Dakota a marka su historia desde ke el a wòrdu fundá. Dakota ta e úniko tim na Aruba ku a a yega divishon di honor sin mester a hunga e moshon di gradashon. So pa regla bo mester a hung'é. Nos a wòrdu invitá den un wega e tempu ei na aña 56 den stadion den un wega kontra Aruba Juniors. E tempu ei Gezaghebber a puntra e públiko den stadion si nan no ta kere ku e tim ta meresé di ta den e divishon mas alto. E públiko a aklamá i bati man. Anteori a duna honor na Dakota pa subi e siguiente aña den divishon di honor na 1957. I mi tin ku bisa. Kuater aña despues, na 1961, por sierto ta nèt bo tras, bo ta wak e kopa ku Tur e ta nèt, trofeonan ku e mi tin kopa den mi nèt background. meimei, e kopa ku bo ta wak ei, nos ta bezig ta pa purba rebuild e bèk, nos a warda e pida bou di dje, promé título kampionil di 1961 di e organisashon den divishon di honor. Ke men, e Dakota tin un historia bunita, e ta algo Hopi sentimental pa nos cu ta den e bestuur actual, pa mi sigur, pasobra no solamente cu mi a wak diferente di e personanan cu a traha duro pa logra e organisacion cu ta caminda ta, pero hopi di nan Xiomara Malanta yamando nan tio of of tante pasobra nan ta amigonan di cas di mi tata of di mi mama, anto nan ta ta den e directiva. Anto awe Mi tin ku bisa ku un bes pa luna riba e promé djaranson di luna, tur e leyendanan aki Nan ta bini huntu? Nan ta bini huntu den e sentro, nan ta kompartí ku otro, bo ta tende anekdotanan bunita. Ke men Sentro di Bario i Deporte Dakota tin un ròl importante, hopi importante pa nos bario. A un rato pasá bo por a weta Flor di Aloe, bo por a weta Popcorn Dancers, ku Freddy tin añas aki den. I Freddy ku haya rekonosimento ultimo tambe pa su bunita trabou sosial di e parti di dansa, di arte, ta inkreibel. I Freddy por bisa ku hopi di e muchanan a pasa aki den, a baila, a siña baile aki den seka dje. Por sierto, hasta Minister Gerlin Cruz, por sierto, tambe a pasa den Popcorn Dancer. Ke men. E ta algo bunita pa nos bisa ku nos tin un historia bunita, pero nos tin ku mantené. P'esei mi ta bezig ta rekolektando hopi informashon. E soño di nos ta ku poder di Dios Xiomara, ku otro aña selebrá e sinkuenta aña di Sentro di Bario di Deporte Dakota den grandi i pa nos por pone un buki ofisial di su historia. Historia, esei ta algo Pasobra bunita. e bario mester sa I mester por duna respet i honor na esnan ku a traha duru, ku a kere den un vishon, ku a kere den un yamada, ku a hasi diferensia pa semper den e bida di nos bario. Sigur ku si, Carmichael. Pecha af pa tur bo logro, bo esfuerso i tur esnan ku ta yuda bo tambe i ku ainda nos por konta ku e leyendanan ku tei, ku ta na bida, ku nan por konta kon duru nan a pasa. Kon tabata e e e mi ta bisa atrobe tur e murayanan ku nan mester a pasa bula pa nan por a logra ku awe tin un sentro di bario ta algo di elogia i ku Dios duna bida i salud pa nan yega e sinkuenta aña di eksistensia di sentro di bario Dakota i Carmichael Liberat bo ta hasi un maksimo esfuerso i ora algo ta bon bo tin ku bis'é e lugar aki ta fantastiko mi a keda enkantá ku e renovashon i mi ta enkantá ku ful e team boso nan tin un grupo di hendenan E vibe ta super bon vibe ki den Carmichael. Y esey ta algo bunita cu ta invita e pueblo pa yega habri e porta drenta ki den. Bo no mester tin miedo, e ta bo bario, bo mester por yega ki den. Sí, mi ta mi ta un bia mas Xiomara, nos ta sumamente agradecido. Por cierto ayera nos tabatin e honor, nos a wordo yama ayera trempan, ayera mainta dor di dirigentenan di e grupo di beisbol, Minister Gerlin Cruz tambe a yama nos, nos tin mester di un luga pa e muchanan por yega pa nos por haci un presentation cu nan. Nos a habri e porta di nos club ayer anochi, duna tur loke nos ta ta por pa e muchanan tabata tin nan alegria. Despues di esey ruim op tur cos, prepara pa awe meinta, awe tardi, awe nochi nos ta bolbe ruim op prepara pa e recepcion di mañan un rato. Pa bo tin ku honra. Ami ta sigui kere bo tin ku duna balor na bo hendenan. E bario aki a nifiká un historia hopi grandi den nos desaroyo. Bo sa Xiomara, ora ami bin me inta, ta ta konta for e kamera awor, me inta mi ta baha mi yu, baha mi señora, mi ta bin un rato me inta ke den djis pa wak si tokó ta bon. Habri e porta ei djaluna me inta i topa e grandinan aki den. E brasa, e sunchi, e bendishon ku bo ta haya fo'i nan ta e e e pago mas grandi ku bo por tin di gratitut. Un amor inkondishonal tambe. Sí, e ta algu úniko i p'esei mi ta bisa nos ta den den kambionan drástiko. Aki rato lo mi konta bo un tiki mas, pero bo wak kambionan ku ta tumando lugá. Ta esfuersonan duru di un bestuur ku ta traha duru. Mi no ta laga mi bestuur un banda, mi no ke pa hende kere ku ta Carmichael ta one man show, pasobra e no ta. Ta un team, nos ta debatí, nos ta traha huntu skouder ku skouder, nos ta soda ku otro para pa prinsipionan di e club i trabounan ta andando. E úniko kos ku nos a spera ku e 271 komersiantenan ku ta tin nan negoshi den Dakota yuda nos, duna nos un man, pasobra asina so nos ta bai mehorá i trese un bario bèk sanamente manera ku nos tur a lanta ariba e pais. Korektamente, i einan mi ke bai. Aki rato, mas mas aki rato, mi ta bai ta kombersando ku Carmichael riba e schedule kiko tur ta tuma lugá aki den. Si abo tambe kier pa bo eventonan tuma lugá aki den e ta posibel, pero tambe nos ta bole hasi un yamado na e komersiantenan pa kere den nos hendenan. Ora mi ta bisa den nos hendenan, paso doesn't matter unda bo ta biba rònt di Aruba, pero si bo ta di Dakota i bo ta gana bo sèn, e tiki sènnan, kiko ta kosta bo kohe un tiki so pone un banda pa yuda senti bario Dakota? Paso tur loke nan ta hasi aki den ta pa tur tur hende. No tin distinshon di edat, di koló, di religion, di polítika, nada. Aki den e portanan ta habrí pa tur hende. Asina ta mas aki rato nos ta kombersá bèk ku Carmichael pa ora aki nos ta bai pa nos artista ku nos a presentá su último produkshon. Por sierto, e ta hasiendo un furor rònt di Aruba ku su presentashonnan ku ta Karina Maduro ku mi a wak vários livenan di dje den e wikènt akinanan ku su último produkshon Sin El. Anto aki rato nos ta bèk un klup di ahedres tambe ta aki den nan den Senti Bario Dakota ku nos lo skucha di nan i despues mi ta bèk ku Carmichael. Oké, ban pa Karina. Se ha acabado el camino y ahora no sé a dónde ir. Y atrás siento que la tristeza se acerca y me empieza a seguir. Hoy sé que mi vida no era tan mía, también era de él. Y mi orgullo se empieza a caer y de nuevo se empieza a encender esa llama que quise apagar y que nunca podré. No quiero esta vida, no sé qué hacer. Si no la puedo entender. Hoy sé que lo amo, pero se fue. Lo dejé partir, yo no sé vivir sin Y nos ta back, continuando cu mucho mas akinan bibo y directo for di e centro di bario Dakota y deporte. Nos tin menciona deporte pasobra e gran deportistanan, gran musiconan ta hopi hopi talento a sali for di e bario aki. Un bario asina grandi y importante y pa nos ta un placer di haci e programa awe como nos prome edicion den e temporada di vacacion aki den nos centro di barionan. Nos a cuminsa aki cu Dakota. Bani mi, mi tin e Carol Pesqueira Williams sinta. E ta di Federacion Ajedrez Aruba y e entrenador internacional for di Cuba, de Cuba Aruba. Dice que su apellido es bueno, pero no tiene nada de bueno, así dice él. Mucho gusto, un placer pa conoce tambe a Lazaro Bueno que está aki. Lazaro, bon dia. Bon dia. Bon dia. Laga nos cuminsa un rato di biaha cu cu Carol. Carol, ajedrez un un deporte hopi bunito, un deporte di mesa, un deporte cu bo ta tin hopi concentracion, tin hopi forma pa haci con ta bisa movecionnan cu hopi hende ta bisa no ta tur hende por hunga ajedrez, pero si bo siña bo traine Bo haña bo ta yega na siña. Anto e ta un deporte hopi bunita y mi ta contento cu tin hende hopi hoben y adulto cu ta haci esaki na Aruba. Pero mantene mas di bo. Carol contame un tiki. Bon dia. Na prome lugar mi ta bisa danki pa e invitacion pa cu Schaakvereniging por ta den e programa di Nos Mainta. Nos kier a gradici inmensamente E presidente di Centro di Bario Dakota, cu ta Carmichael Bikker, cu a habri porta cu Schaakvereniging por tin su clubhuis akinan den Centro di Bario Dakota na local kuater. Manera bo a cabi bisa, schaken ta un deporte di mente, ya, y cu ta habri nos mente. E ta eigenlijk super bon pa mucha. Adulto y schaken no tin edad. Dus bo ta haña un mucha di cinco aña por hunga cu un adulto di 85 aña, si nos ke menciona edad. Dus pa cu esaki tambe mi kier a informa cu mi ta den e board di schaakvereniging y orguyosamente mi ta den e board di FIDE America. Ja, ku eigenlijk nos moederbord di schaken ta FIDE. Pa ku esaki eigenlijk kiko ta FIDE Amerika, ja, nos ta eigenlijk traha ku full e kontinente, dus di Sur Amerika i di Karibe. Nos tin asta Canada i USA. Wow. Laga nos tene un poco tambe di introduccion di di señora Lazaro Bueno. Lazaro, bienvenido, bon bini y cuénteme un poquito de de usted. Sí, gracias, danki por la invitacion. Realmente llevo siete años en en Aruba. Tiene siete años, ya. Siete años. Vine por dos y ya van siete. Es un trabajo formidable aquí la federación. Eh, se ha desarrollado un proyecto eh, que liderea la, la profesora Carol, ajedrez ir en barrio, muy interesante, ya más de 1000 niños en todos estos años se han, se han iniciado en el ajedrez. Aquí tenemos también en el local 4 del centro de barrio Dakota, damos les los días Sabra, de 10, 10, 2 horas y media hasta las 5 horas, por niveles, ¿no? Ok. Siempre se dice beginner niño, pero beginner puede ser cualquier persona. Es el único deporte que un niño puede ganarle a un adulto. O sea, que no tiene que ver lo físico, sino la, la parte mental. El, el ajedrez desarrolla mucho eh, la salud mental, desarrolla la concentración, la memoria. Es muy útil para la vida porque desde el punto de vista recreativo es un deporte de mucho placer. Se olvidan las preocupaciones y usted está jugando su partida. Y es un deporte que también queremos llevar a las prisiones porque es un deporte que, que también en situación de encierro, pues también relaja, ¿no? Es un deporte que da buen bienestar. Tenemos también que durante la partida, fíjese, usted contempla el borchi. Usted piensa, porque no puede tocar. Desarrolla el pensamiento abstracto. Y vos tienes que jugar, ¿eh? O sea que desarrolla la toma de decisión. Porque en otros deportes mentales como el póker, usted puede pasar. Pasa. No, en el, en el ajedrez no. Claro, e proposicion di cada hungador ta logra su meta, es gana. Y normalmente un wega asina, cu hopi tempo e ta tuma pa, pa Depende porque el ajedrez tiene tres ritmos. Está el blitz, que es 5 minutos. Está el rapid, que es hasta una hora por cada jugador, ¿eh? Y el estándar, que es más de una hora. O sea que en dependencia del ritmo, usted, el ajedrez tiene un reloj con dos esferas. Corecto, ey va. Mi tiempo y vos tiempo. Entonces, usted juega y usted lo que puede perder por tiempo. Si vos piensas, hopi, vos puedes perder por tiempo. Asina? Sí. Ok. Cu den cada momento bo haci un movecion, bo toca tu Oprime el reloj, stop El stop. Tu reloj y start el de contrario. ¿Y por qué es así el juego? Porque no hay límite para pensar la jugada. Se dice, por ejemplo, 90 minutos para toda la partida, para cada jugador. Yo puedo jugar mi partida en 2 minutos y usted lo puede jugar en 90. O sea que no hay... Sí, y son aproximadamente 3, 4 horas. El ajedrez también tiene su olimpiada aparte. Sí, igual que la olimpiada de los deportes físicos, el ajedrez tiene olimpiada aparte. Este año, año pasado, fuimos a Hungría con los dos equipos, masculino y femenino. Y el Aruba ha ido subiendo los resultados, ¿no? Hay un buen... Yo estoy contento aquí con la federación y con todos los padres, además, que hacen su esfuerzo en traer los niños a las clases y bueno. Muy Si bien. nos bay back un rato cu Carol. Carol, hopi importante, lo cual meneer Lázaro ta contando nos un poco di informacion, pero con bo ta logra na haya e interes den e hobennan pa hunga e deporte aki? Super bon pregunta. Nos tin un proyecto cu yama Ajedrez ta bay den Bario y nos ta bishita scol, centro di bario, Traimerdia. Nos tin hasta awor aki cu FIDE kier pa nos como Aruba, un isla chikito, tambe logra cu e presonan. Dus esey yama Chess for Freedom. Esey ta pa prepara nan pa ora nan sali back den comunidad cu bo nan mente, nan comportacion y manera nos a bisa, e un deporte cu bo por hunga unda cu ta, eh? Tempo cu ta tin pandemia, tur torneo di chess a sigui. Dus nos si por hunga online. Dus esey. Kico ta mas o menos e reglanan di un hunga wega? Paso hopi hende ta kiboca cu dam. Dam tambe ta ya por por yega otro banda, pa yega e dama, pa come piedranan, elimina, pero No, eigenlijk- awo ajedrez tin loke cu ta trece un poco complicacion, bo tin e pionnan di e soldaatnan, bo tin e rey, bo tin e cabay, bo tin yen di figura cu ta trece un poco complicacion di con ta cana cu e pionnan aki riba mesa. Si, y cada figura ta cana na su manera, manera e cabay ta cana un L-vorm, e loper ta cana diagonal, e pionnan ta cana den comienso dos stap of uno, ja? Pero nan ta come diagonal, e toren ta cana horizontal y vertical. Dus eigenlijk tur tin nan puntuacion tambe, no? Nan balor. Ja? Y manera nos ta bisa cu nos tin eigenlijk klas di beginners, intermedia, advanced y elite. Ja? Y nos ta train manera coach Lázaro, entrenador Lázaro a bisa, tur diasabra, di 12:30, y door di cu tin hasta tambe e weganan interinsular, y nan tambe nos ta haya masha hopi hungador, no? Cu ta bishita clubhouse y cu ta hasi e club mas grandi, ja? Nos tin awor aki un hungador di shete aña. Mucha cuminsa dos luna pasa y ya e ta na stappenplan boek vier, dus e ta tremendo. Tremendo. Ya, si, E ta e ta desaroya un habilidad mental tremendo. Echt. Y bo sa kico tambe, hopi mayor ta hopi agradecido pasobra e sport ki bo yu ta hyper, seca nos e ta super keto. Ora e bai cas e ta hyper. Pero eigenlijk e mester yega cas y keda keto tambe. Si. Y cu ora bon e ta bon p'e mente, E ta hè? hopi bon p'e mente. Dus hendenan cu tin Alzheimer's tambe, super. Tremendo, tremendo. Laga nos bai bek cerca Lazaro. Lazaro, e wega bo tin cu proteha e rey, of si mi a yigi tende, bo tin cu proteha e rey pa asina ki bo gana bo wega. Si. Si que existe la palabra check y checkmate. Check y checkmate. Check es como una amenaza. Y checkmate es cuando el juego acaba. El juego acaba, ya. Ke men si abo bisa mi hungando checkmate, ami no tin ningun, mi no por scapa for di dje. Ke pasa que eh, usted puede tener pocas piezas y yo tener mucho material, no? En el, en el borche. Y darme checkmate. Claro. Ese es el objetivo del juego, darle checkmate. Ahora, si en una situación el king no tiene movimiento y no tiene más pieza, no hay movilidad, entonces es stalemate, draw, o remis, como se dice. Y entonces medio punto para cada jugador. Si vos ganas, vos tienes un punto. Si vos perdes, vos tienes cero. Y si es draw, middle point for each player. Ah, ok, ok. Wow, tremendo. Y con bo ta haya e, e talentonan di Aruba? El talento de Aruba eh, aquí es mezclado, ¿no? Porque es que hay niños de todas las eh, nacionalidades. Tenemos niños hijos de latinos, hijos de europeos, hijos de arubianos. Y esa mezcla de cultura, pues crea también una, una atmósfera bon para, para las clases de intercambio. Porque el ajedrez no es solamente ganar y perder, es un juego para la vida. Ahora, de ahí salen los talentos para la competencia. El ajedrez competitivo es muy fuerte, ¿eh? Es muy fuerte porque es para toda la vida. Mientras tengas la cabeza bien, pues puedes jugar ajedrez, no, no tiene limitación. Y como dijo la profesora Carol, es el único deporte que se juega online. Usted no puede jugar, competir en boxeo online. Sí. O sea, que tiene esa modalidad, es el deporte más practicado en el mundo por eso también. Claro. ¿Qué, ¿Qué, edad tiene ese deporte, si puede preguntar esto? El ajedrez tiene, se, dicen que se descubrió en la India, en el Valle del Indo. Pues se han descubierto excavaciones de algunas piezas. Las piezas han ido transformándose. Se dice que la reina Isabel fue la que le dio más poder a la dama. Ah, porque en el ajedrez tiene un rey. Ajá, tiene. Pero usted puede tener varias damas. Okay. En la casa no, por supuesto. En la casa. Sí, en la casa también. Entonces, usted puede perder la reina y ganar el juego. Y ganar el juego. En la vida no, nunca. En la vida. La reina. Eso. ¿Sí? Sí, ah, y, y el, el juego surge en la India, se transformó mucho el juego, hasta las reglas actuales. Actualmente, la India es potencia mundial de ajedrez. En la pasada Olimpiada ganaron los dos equipos, masculino y femenino, y actualmente el campeón del mundo, eh, Bukesh, es eh, de la India, tienen buen equipo y jóvenes todos. Claro. Y edad muy jovencito. Y lo que usted me decía, en Aruba estamos viendo una sangre joven. Estamos viendo varios jóvenes para ir, que es el relevo, ¿no? De los, los equipos olímpicos. Y estamos trabajando mucho con el ajedrez femenino, que también tenemos varias niñas de varias edades que tienen mucho talento. Uno va desarrollando con el tiempo, yo llevo muchos años en el ajedrez, la habilidad de identificar el talento. Ya. Sí. Muy interesante. Y la disciplina es muy importante. Claro, claro. Sin disciplina, Sin en disciplina, ningún no. deporte, usted avanza. Exactamente. Carol, biniendo back, se acabó, mi ta hopi contento conversando cu boso, mi ta sinti un tiki mas interes, si, bo sa pa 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 purba di di haciele, eh, haci e wega aki, ta un wega hopi interesante y mi ta spera cu esaki lo ta un motivacion pa asina cu nos haya mas di nos hobennan. inscribí cerca bosonan, ta costa algo o kico nan tin cu haci? Sí, nos tin e inschrijfgeld ta mitá aña of full aña. Dus eigenlijk e ta mitá aña ta 150, ta 25 florin pa luna. 25 florin pa luna. Nada, geen geld. Ok. Dus y full Den e aña ta 25 florin den un 250. luna cuanto biaha bo e e persona ta bin? Dus e hungador ta bin dos dos bes pa siman. Dos bes pa siman. Sí. Y si e ta den un team di seleccion e ta hunga tres tres bes pa siman. Sí. Kico ta boso meta n'e momento aki? Boso ta bezig practicando pa un competencia internacional? Sí. Toevallig luna di augustus awo nos ta bay un World Youth 16 Championship na Barranquilla, Colombia. Nos ta representa Aruba cu dos team. Dus e team, eigenlijk e organisacion di Barranquilla, nan ta pone nan reglanan y e regla ta cu bo tin cu bay cu dos masculino y dos femenina. Y nos otro team, nos di dos team, esey ta nos official. Anto nos non-official team ta tres masculino y un femenina. Mi mag di menciona nan nomber? Sigur no, sigur. Si, e official team ta Sophie Raffeny, Sylvie Cabral, Mohit Sharma, Patrick de Roo, cu nos official captain ta Lazaro Bueno. Nos tin nos non-official team cu ta Aradia Mandanali. Manchani. Manjani. Manchani. Y nos tin Janoa Redestad, nos tin Kai Ruiz y Colin Coleman. Ja. Wow. Hopi nice. Muy pronto nan lo ta saliendo pa Barranquilla. defende e bandera di Aruba. Y ultimo pregunta Lazaro, cuando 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 viajen en, en un equipo así, ¿cómo, cómo representan a la isla? Eso eh, se ponen varios borchi, uno al lado del otro. Borchi 1, Borchi 2, Borchi 3, Borchi 4. Todos los jugadores de Aruba están del lado acá. Alternan color, blanco, preto, blanco, preto. ¿Ok? Okay. Y el capitán se sienta en la banda. Está el árbitro principal y en la otra banda el capitán del equipo contrario. Y se juega un match, un match por equipo como si fuera un partido de fútbol. Okay. Yo creo que Carol debería conversar algo sobre el Aruba Chess Challenger, un torneo que se celebra todo Turaña en Aruba. Wow. Sí, en octubre. Señor Lázaro, gracias por este momento y deseamos mucho, mucho éxito con eso y ojalá que traiga la Copa Aruba. Sí, sí, sí. Hopi bon. Uh, Carol, uh, hopi hopi danki. Uh, pa nos ta un placer ser conoci cu bo y naturalmente na Carmichael cu a mira boso aki den, a duna boso espacio, un lugar caminda cu boso por haci uso di dje pa practica e bunita deporte aki. Mi, mi, mi deseonan ta pa sigui mira e deporte aki crece aki na Aruba. Um, danki na bosonan y nos kier a bisa danki tambe na nos president di schaakvereniging, cu ta José Pesqueira, y tambe nos a lubida di menciona, cu ta hopi importante, cu nos ta bay tin un torneo, bini uno bini tur, corda bon, schaak no tin edad, boso ta wak riba nos website. Nos ta bay tin un torneo internacional cu yama Aruba Chess Challenge y ya nos tin por escrito 163 hungador y 12 pais. Dus e ta bay ta super grandi, e ta bay ta na Embassy Suite. Dus oportunidad pa inscribi tin. Ok. Hopi nice. Hopi, hopi nice. Pabien cu esaki y contento di ser reconoci cu boso nan. Danki. Muchas gracias. Nos ta bay continua cu mucho mas. Nos ta bay awor aki pa nos trafico. Aki rato nos ta bek. Nos tin bibo y directo for di Centro di Bario y Deporte Dakota. Un bon dia atrobe, aki nan como sirbidor Tomas Ruiz, den seccion di trafico. P'e programa. Nos Mainta. Manera pasá nos ta haya hopi pregunta tokante di tráfiko i un di nan ta bebouwde kom. Unda eksaktamente ta e grens di bebouwde kom? Unda e ta kuminsá i unda e ta kaba? Manera bo wak nan, nos ta na e rotonde di RCA i einan bo toka e bòrchi. Bebouwde kom. Dus si bo drenta dje banda aki, bo a drenta bebouwde kom. Si bo bin dje banda aki, bo ta sali for bebouwde kom. Pero e ora pregunta ta, Unda e banda ta bebouwde kom? I e kaminda ku ta bai aki, kiko ta? Bebouwde kom of buiten bebouwde kom? Mi tin ku kore máksimo 50 of máksimo 80? Mi mag di kore ku mi braitsendi of no? Mi tin ku tene kuenta ku e distansia di un meter ora bo stashoná den bebouwde kom. Dus si e markashon no ta duidelijk, ta bai trese konfushon i pió ora ku tin aksidente. P'esei awe nos disdi nos ta bai buska tur e bòrchinan unda nan ta poní i unda nan ta indiká unda ta bebouwde kom i otro ta bebouwde kom i si nan ta visibel tambe. Pasobra bo lo keda sorpresá tin bòrchi t'ei pero mata ta tap'é kompleto. I ora bo wak e bòrchinan unda nan ta poní e ta krea mas duda ku sertesa unda eksaktamente bebouwde kom ta. Bo manera? Nos ta bai duna tambe nos konseho kiko ta e solushon. So nos por kritiká tur dia, pero nos tin ku trese solushon. Un di e solushonnan ku ami ke trese dilanti ta kohe e kaminda di Woti Boulevard desde banda di Diviney kohe bin te riba te airport. Einan bo ta pone e bòrchinan kada banda di kaminda. Kua banda di e kamindanan ta bebouwde kom i kua ta buiten bebouwde kom i e ta duidelik pa tur hende. Kòrda ku bo tuma kontakto ku mi via mi telefon 569 4285, 569 4285, òf manda mi un email via idrivearuba at gmail punt com. I gratuitamente mi lo yuda bo ku bo preguntanan i tambe bo por trese sugerensia unda bo ke pa nos graba pa trese mas klaridat riba e situashon di tráfiko. Y nos ta bek den nos recorido full e temporada kinan di vakantie dos siman largo nos ta bay ta na diferente centro di barionan tambe centro di famia nos ke gradici abo cu ta hunto cu nos e bunita comentario e gratitud cu nos ta haya tambe e saludosnan esnan cu ta hopi contento di wak un centro di bario awe cu nos ta na dje Dakota asina bunita aki rato nos ta wak si nos cameraman por coge un parti pafo tambe parti pafo cu un stage masha grandi amplio Ku un lugá hopi bunita parti pafó, tantu paden, esaki ta e parti paden, pero pafó tambe ta hopi bunita shona. Mas aki rato nos ta wak si nos por haya un shot tambe di e parti pafó. Aunke ayera bo ta wak ku tin strootjes, tin konfèti, pasobra ayera ta tin selebrashon kinana i e selebrashon ta sigui mañan. E selebrashon ta bai sigui ful e siman kinan, so Carmichael tin un schedule di lista di selebrashonnan ku ta tuma lugá akinan na Senti Bario Dakota. Pero hopi bunita i agradesido tambe Carmichael nos ta hayando hopi pero hopi bunita comentario y hopi hende cu ta bisa ok nan no ta biba mas den Dakota pero nan tabata biba aki nan aunke nan ta biba otro parti awor aki nan ta bisa pecha af e trabou di full e team di Centro y Bario Dakota. Danki na cada un di nan. Xiomara ta interesante no. Bo sa bo ta sinta un rato bo ta sinta analisa cuanto aña a transcuri, directivanan cu a pasa Kada un na nan manera a traha na bienestar dje club. Awor mi ta nos sinta ayina anto mi ta wak club di ahedres, mi ta wak Carol y e profe a pone mi corda mi infancia cu aki den nos tabatin mag di hunga dam, nos tabatin mag di bin karate, meneer Perez tabata duna les aki den di judo. Diferente kosnan a pasa, trayektorianan largo di di Sentro di Bario Dakota. Pero e bunita ta ku awe sintá den e funshon di presidente di e organisashon, bo ta bo ta bisa wow, di bèrdat mi ta usando un ekspreshon. Foi ora nos a bira directiva, mi ta usa un expresion, legado pa legado, nos herencia ta sigui. Pakico, Xiomara? Ora mi wak mi bestuur, anto mi ta para wak, mi ta wak un Glenner Ridderstap cu ta nos IT, nos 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 tecnico, nos visualizer ariba diferente proyecto, anto nieto di di meneer Ridderstap cu tabata idolo di nos bario pa Little League cana cu tur hende den e bario, ora mi weita Sulaika Plaza cu ta e vicevoorzitter. Yu di Chico de Pan, un di nos leyendanan di bario, Sharitza ta nieta di señora Chichi Franco, cu nos ta conoci den bario como Chichi Bolo, señora cu ta traha e bolo di mas dushi den nos bario. Bo mane, y bo tin Marco Dey, cu ta nieto tambe di di Chico de Pan. Hendenan ca traha duro den e historia di e club. Mi querido papa, mi omonan, hoy en dia nos tin como consehero den nos organisacion, nos tin consehero manera un Amado Rosina, un peso den nos bario, nos tin un Roy Quandes, Papito Comenencia cu nos ta molestia, nos ta yam'e Papito, e tin nan, e tin su consehonan, nos tin rumannan Lake, tanto Eric cu tabata hefe di Jeugdpolitie, nos tin ruman homber Osmar cu ta na brandweer. Ke men imagina bo cuanto di e grandinan ki ta bin hunto cu nos por haci pregunta y haya e consehonan debido sin sin mi menciona e lista ta bira hopi largo y fuera di esey un persona cu nos stima den e organisacion aki cu ta Narcisio Nel Bibichi Krozendijk. E ta nos tata, nos ta yam'é papai. Esei ta e mener ku a pasa transkurí den tur e direktivanan Xiomara te ku algun aña atras el a stòp di ta aktivo pero aktivo den e background awor. Ke men imaginá bo e herensia ku nos tin den Dakota. No, y Un ta amor herencia y amor pa e único. trabou, pasobra tur di nan ta voluntario, tur di nan ta voluntario, ta amor pa e parti social, ta amor pa bo prohimo, pasobra ora bo ta haci tipo di trabounan aki bo mester tin amor pa traha cu hende, bo mester tin e gana, e deseo di yuda otronan. Y vooral pa mi e simia di mas importante ta nos muchanan, nos hobennan. Sí, Pasobra sí. atrobe nos no ta e pa semper, e manera cu Carmichael a bisa bo tin cu pasa e legado akinan. Bo tin ku pas'é over pa nan sigui kunel paso si no e ta meskos nos kultura, nos tradishon, nos selebrashonnan. Si nos no sigui kont'é, si nos no sigui enrikesé nos konosementu riba e tereno kinan e ta bai pèrdí, Carmichael. I Korekto. p'esei boso ta bezig ta hinkando mas i mas den boso tim, mas di e sangernan yòn pa e dia di mañan ku nan por sigui kuné. Wak, e idea ta ku e hóbennan tin ku komprendé e importansia di e sentro di bario. Mi ta sumamente agradisido, Xiomara, Y full nos bestuur ta gradicido. Nos tin un bon comunicacion cu sede, cu Bario Unico. Nos tin un programa leider aki cu ta traha cu nos cu ta Jennifer Gamez. Nos ta sinta hunto plania henter un un calendario di henter e aña. Nos ta traha hunto cu e scolnan den cerca di nos cu ta Piers de Tiende. Nos ta traha hunto cu Fatima College y Jacinta Kleuterschool. Nos ta traha tambe cu nan tambe tin un scol. Un ku ta den desaroyo, anto nos hóbennan ta haya oportunidat pa ta kinan. Imaginá bo tur djaluna, awor ki tin vakansi, pero tur djaluna despues di skol e muchanan por bin tin lès di músika, viol ku ku drum. Djamars tin lès di dansa, kultura, di kultura, nan ta haye, muchanan ta haye di di Un ora i 45 pa tres or djatardi, djaluna i djamars. Nos tin tur djaluna atardi, Xiomara, aki den seis or, zumba gratis. Gratis. Nos no ta kobra yun hende. Hendenan por bin free. Nos ta abi full e e club. Zumba ta kuminsá seis or, tur djaluna ta gratis. I Tur djamars ku djoweps, ahedres tin su anochi di ahedres kaminda tur e hungadornan lokal t'ei. Tur tur djasabra mèrdia, djedosor, un rato pasá nan ta kinan, tur djasabra mèrdia djedosor, ahedres pa prinsipiantenan, muchanan di bario ke siña por bin, e klub ta abrí, nan ta bai, nan ta haya Nan ta haya lès kon pa hunga. Bo tin popcorn dancer ku tin añas aki den, mas di trinta i piko aña aktivo den e klub. Ainda hóbennan ta bin nan tin yudansa. Pero a yega e momento ku nos tin ku stap i bai bèk na e raisnan pakiko Sentro di Bario i Deporte Dakota a wòrdu fundá. El a wòrdu fundá pa nos ta e man pa sigui yuda desaroyá lidernan nobo den nos komunidat. Nos deseo ta, Xiomara, ku ougùstus awor kuminsá ku un proyekto piloto ku muchanan ku ta den mas nesesidat di haya yudansa pa ku skol. Nos ta tuma e hopi na serio ku e muchanan tin ku wòrdu yudá. Nos sa ku nos tin un situashon sosial ariba nos isla, nos sa tambe den nos bario e famianan i e muchanan ku tin mester di e yudansa. Anto nos ta kuminsá ku un proyekto piloto kaminda e mucha lo sali fi skol, bin sentro di bario, nan ta bai un kuminda kayente pa kome, despues di esei nan ta sosegá un rato i despues di esei nan ta kuminsá bai na e respektivo jefrou òf dosente ku nos ta bai keda kla ku nan pa yuda nan komprondé e materia di skol ku nan tin problema kuné. E ta algo hopi bunita, Carmichael. E ta un vishon, e ta un soño, nos a pon'é den man di Dios i nos ta kere fielmente ku esaki ta bai hiba nos bèk na sigui trese atrobe bèk e norma i balornan den nos bario. Xiomara, ta bon pa mi menshoná ku tur djabièrnè, awor ke ta vakansi, pero tur djabièrnè atardi di tres or Pa kuater i mei sinku or tambe nos tin Bijbelstudie. Tin un grupo di muchanan di nos bario. Imagina bo ku e grupo a kuminsá ku tres mucha, e vakansia sera ku un total di diesdos mucha kaba. E soño i e deseo ta pa nos sigui kresé. Pakiko? Pa e muchanan lanta, pa nan komprendé ku sin e amor i sin e guia di Dios Bo no ta make nada den bida. Nos tin ku ta gradisido ku Dios den tur momento pa loke nos ta risibí. Ke men Sedo di Bario Dakota ta na un etapa di bai bèk na eduká e bario pa su motibo ei el a wòrdu fundá i esei nos ta ke bai bèk na dje. I esei ta e parti bunita unda ku bosonan ta duna bèk nos komunidat. I manera ku nos a bin ta papia tur e konan aki ta tumando lugar Atrobe ku Sentro di Bario ta proveé tur esnan ku ta bini ku diferente aktividat. Pero ki bunita e lo ta si tur e komersiantenan, mas di doshen, por duna sikiera un tiki, un tiki di nan entrada pa asina aki por yuda tur famia. Doesn't matter kua famia ta, tur famia ku nan yu, e hoben ei òf e sesenta plus por bin kinan sigui aktividatnan pa ta aktivo, pa ta sosial. Asina aki shonnan Carmichael nos ta yuda ku nos ta uni nos hendenan. Korekto. Nos ta yuda kita muchanan friba kaya. Nos ta yuda ku e muchanan no ta bai den gangnan. Nos ta yuda ku e adulto mayorenan tin no ta su so e no ta bai kuminsá haya demensia pasobra e ta keda su so na kas será ku tin aktividat ke men nos ta yuda kita hopi problema sosial ku tin den nos komunidat dor di yega na un sentro di bario. Korektamente, e sentro di bario ta e p'esei. Xiomara, si bo wak, ora boso yega, boso por a wak pafó. Un par di un luna atras nos a inaugurá e promé fase di Plaza Frans Dudo Adonis, ku ta un di nos iconnan, un di e lidernan ku a karga e proyekto aki, e visionario di loke ta Sentro di Bario di Puerto Dakota. E plaza ta un parsialmente kla, pero falta e otro parti. E otro parti mester bira ful e kindergarten. Ful e espacio tin pa bira pa mucha. Nos kier, nos tin un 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 parti awor aki cu ta schommel keseinan, por tanto ta palo, peligroso pa nos muchanan. Ariba consehonan nos a dicidi ok, awor cu e contratistanan ta trahando e ultimo quotationnan pa nos bay subi mercado. Y nos ta spera cu comerciante comprende e no ta pa nos directiva, e ta pa nos muchanan Tin un lugá di rekreo. Esei ta e bedoeling. Gratis no E Carmelo, e gratis, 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 gratis. E idea ta ku ora ku e ta full kla, nos lo tin un persona ku tur atardi lo ta tira bista ku e muchanan, lo hasi wega ku e muchanan pafó. Mayornan por sinta na e banda trankil i opservá nan yunan òf nan ke sinta paden pasobra. Ora ku e ta asina leu, nos tin kámara, esaki tambe ta bon pa tur hende sa, Centro di Bario Dakota tin kámara tur kaminda, un proyekto ku a kuminsá bou di e direktiva promé ku ta di Jair Oduber i Melitza nan aki, anto nos a sigui kuné, pasobra nos a yega asina un bon proyekto ke men tur kaminda rònt Centro di Bario tin su kámara, anto ora ku e ta asina leu, si e mayor beivoorbeeld ke sinta paden, el a bin ku otro famia, nan ke sinta, nan ke kome algo, òf nan ke hunga un dam, un menser geniet, nan por sinta paden, tin un televishon ku ta wòrdu poni nan, ku nan por opservá nan yu via dje kamera ku ta pafó. Pero tòg tin un persona einan pafó ku ta kuida nan. Nos tin e proyekto di e patio, nos ta sumamente gradisido. Si bo wak e patio, nos tin un un. Un dak ku ku awor a traha hopi aña atras, pero awor nos ke sera e dos bandanan pa e ta ful será. Pasobra esei tin ku bira e patio kaminda nos hóbennan ariba wikènt en bes di e muchanan ta kana bai tur kaminda i nan no tin un lugá pa nan sinta, nos ta pone un screen ifo ku un proyektor, nan por bin ku nan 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 PC ku nan konan ku nan ke game nan. Nan por sinti bou, claro nos ta pone un ora reglamentario pa nan, cu nan por tin un lugar pa nan no tin nodi di cana hang around. Nan ta bay tin na lugar special cu ta bou di e patio aki, cu tambe lo sirbi como yudansa pa I pa nan uni no, nan por uni e bini muchanan mas grupo den e di bario. amistad nan bisa ey awe nos ke bay wak tal pelicula of awe nos ke wak tal documentario of simplemente nos kier wak seriesnan. E ta leuk pa nan bin kinan. Correcto, y, Anto, y, y nan di por bo sinta big screen, trankil. juist, y bo ta sinta trankilamente caminda yende ta molestia bo, y ta muchanan por ta nan nan no ke hacié na cas, nan ta bisa, ay no, bo sa, nos tin mama cu papa ta cansa nos, nos ke bin un caminda ta safe, akinan nan por hacié. Wa, e ta Anto safe. mas mucha tambe, bo por Sí. invita mas mucha bini. Y nan por wak pelicula trankil y bou nan, si nan kier un pelicula cu nos por yuda nan cune, nos ta pone nan por sinta trankil. E idea ta cu e centro di bario mester bira activo pa nan tur, y Manera mi a bisa Xiomara, kuater di desèmber 1976 a marka e historia ku semper Dakota a keda marká p'e ku tin e sentro di bario di mas grandi ariba e isla i e sentro di bario e tempu ei di mas bunita den Karibe. Mi sa awor ku hopi a wòrdu traha mas moderno, Pero nos a pone como meta reconstruccion. Ta bon pa mi bisa esaki, Xiomara, cu dies di september awo tin eleccion pa directiva y mi ta encurasha e bario, ta encurasha nos hendenan pa postula nan mes asina cu nan wak Semper ta bunita ora bo por duna bek y traha bek pa bo bario, pa bo ta gratitud, bo sinti e gratitud di loke abo a haña di herencia. Mañan ta un dia historico pa Sportvereniging Dakota, cu semper mi a bisa cu ta nan tabata e fundadornan, e curason di cu nos tin e centro di bario aki. Mañan ta 78 aña cu e club ke a worde funda bou di bou di bou di curason di Salomon Momon de Castro, que en paz descanse, hunto cu señor Kok, hunto cu diferente otro amigonan den e bario, a lanta un team di futbol, Xiomara, sin imaginan nan mes, cu 78 aña di organisacion ki, e ta di dos club cu mas titulo campeonil ariba e isla y e ta e club cu ta produci mas talento di futbol na Aruba cu bo por wak den tur organisacion, hungadornan cu a sali for di e organisacion aki. E organisacion tin ainda tareanan pa haci, ainda trabounan pa haci. Nos ta un organisacion cu for di mucha di cinco aña te na edat di mas grandi, nos ta papiando ki nan alrededor di treshen i piko miembro ta aktivo ariba e organisashon, e klup aki konstantemente. E ta algo ku e ta inkreibel pa pa bisa hende ku nos ta kontento, gradisido ku Dios, gradisido ku nos ta pará na e bunita momentonan historico di nos Di organisacion. berdad, y tambe otro aña ta 50 aña di Centro Barrio Dakota que lo wordo traha y esaki ta algo pa celebra, pero tambe pa menciona esaki, si abo na e momentonan aki ta buscando un caminda pa haci fiesta. Reunion, presentacion, of bo tin un obra cu bo kier haci, tin, ami ta bisa, ami ta bisa cu un stage aki, tin un stage pafó grandi, ke men lugar tin cantidad. Corecto. Bo por usa Centro Barrio Dakota, corecto? Corectamente, bo por yama na 561 9700, 561 9700. Si Jennifer no contesta bo, manda un WhatsApp, e lo contesta bo. Pasobra den e dianan aki tin camping, bo mester Xiomara, nos tin camping e dos simannan aki. Aki den nan? E muchanan ta bin menta trempan aki den, nan ta sintura, despues nan ta bai afó, despues nan ta bin bek, nan ta come hunto aki nan y despues e mayornan ta busca nan bek. Pa dos siman largo nan ta bai ta aki nan na Centro di Barrio Dakota. Despues tin un camping pa adulto mayor. Sí, ta bai tin un camping pa adulto mayor, anto Tur dia nan ta pone un color, anto tur dia nan ta haci un actividad. Anto en october nos ta planeando un evento di fundraising totalmente diferente. Pa primer biaha hunto cu e grandinan nos a sinta, nos ta cuminsa hinca den otro. November nos tin intencion di bin cu un un feria cultural di Pasco. Pero di nashonnan. Tur nos paisnan ku ta biba ariba Aruba, e idea ta ku nos ta bai hasi un feria nashonal di fin di aña, di Pasko, pero di nashonnan. Ke men. E ta e kuminda típiko ku nan ta kome fin di aña. Fin di aña, anto ke dekorashonnan kon nan ta selebr'é. Anto nos ta purba lo máksimo di tin e músika tambe di kada pais den un anochi di di intercambio di. Si, celebracion ta diferente di cada pais y nan tin nan musica, nan tin nan tradicionnan, pero e ta bunita cu nos ta respeta tur e paisnan, tur e nacionalidadnan cu ta biba riba e pida baranca. Nos ta respeta nan y pa nan respeta tambe nos tradicion, nos cultura, nos arte. Ke men esey ta e ideanan y cu vista Xiomara cu tin ajustenan cu tin bay tuma lugar den den e centro pa futuro. Nos ta nos ta bezig tambe cu pronto Kedando kla ku FIFA pa e vèlt grandi haya su turf. Nos ta bezig pa kabisera e kurá pafó. Nos ta bezig ku e proyekto dilanti, manera mi a bisa e patio, ke men nos ta hopi trabou andando, pero apesar di tur e trabounan aki, tambe nos ta konsentrá riba e bario pa nos hendenan por disfrutá. Por sierto, Xiomara, tur djaweps anochi nos tin un grupo di nos grandinan i amigonan den bario ta bin hunga dominó. Oh, tin dominó night. Sí, tur djaweps anochi nan ta bin ki den Roy Quandes ta tin kere esei pa nos. Anto Amadonan, e otro grupo ta bin, nan ta sinta, nan ta kompartí ku otro. Dominó night. Anto kiko nos a hasi? Pa krea e alegria ei, nos a kuminsá ku tur djaweps anochi nos tin algo speshal den kushina. Sí, nos tin dos djaweps nan nan a gusta nos a krea un un Johnny Cake Night ku kalko, ku bakalou, eseinan. Pero awor nan a bisa nos, ey tende, kon a para ku pasobra nos a test un par di luna atras nos a hasi un anochi di sako, awor nan ke men, bon ke pasa el a kaba ta kon ke men nos tin ku bai traha bek riba dje pa e parti ki sigui den nos bario. Ke men. Esei bo ta haña djaweps anochi? Si, djaweps anochi. Ke men e sentro ta aktivo konstantemente i manera mi a bisa tur dia. Di sinku or di tardi ku e klup abri, nos muchanan ta wèlkòm, nan ta sinta, nan ta wak deporte òf nan ke hunga ku nan stationnan, nos tin e televishonnan, nos ta permití nan pa hasi esaki. Esaki ta hopi nice ku bo ta habri porta pa tur, pero tur famia, tur hende ta bon bini akinan. Asta hende ku no ta di e bario akinan ta mas ku bon bini. Mas ku bon bini, nan ta wèlkòm. I bo no mester ta di kinan tampoko pa si bo kier hür e lugá pa bo hasi un òf otro aktividat, E ta disponibel pa bo y atrobe completamente renova hopi bunita shownan un lugar super ami ta yama gewoon super y atrobe cu tur e mas di 200 comerciantenan den Dakota por uni por yuda pa asina tur e proyecto cu Carmichael a menciona por bay mas lihe pasobra ta pa comunidadnan ta no ta pa nan. Ta pa e muchanan, ta pa e hubentud, esnan ku ta keda i ta take over mañan. Ke men uni un tiki di e granito ku bo pone, mañan bo por bisa, ami tambe ta un kolaborador di Centro Barrio Dakota. I e no ta kita nada fe bo pa hasi esei, shona. Semper mi ta bisa, ora bo planta simia di bondat, Bo ta kosechá bondat, Carmichael. Sigur, I una sigur. bes bo yuda, bo sa ke dia di mañan e muchanan ku nos ta bai produsí talento, artistanan, futbolistanan grandi, beisbolistanan ta di Dakota, nan ta sali pasobra abo a yuda tambe pa esei logra. Sigur, sigur, Xiomara. Na, na, na e momento aki mi kier a gradisí boso inmensamente pa a permití i duna nos e oportunidat di tin boso Na Sende di Barrio Dakota, mi ta spera awe Aruba y tur nos hendenan rond mundo cu ta sigui di cerca e desaroyo di nan pais, tur e Dakoteronan na Hulanda, na Merca, na e otro partinan di mundo, pabien for djawo caba mañan cu boso organisacion 78 aña di historia, 78 aña di un lucha, 78 aña di a yora, sacrifica, pero tambe 78 aña di goso y alegria y mi ta kere cu e ta un momento bunita pa nos por comparti, pero nunca lubida di nos gradici nos Creador. Esey ta e fuente di nos inspiracion tur dia, Xiomara, y nos ta gradicido di berdad, di berdad, di berdad cu nos por a conta un tiki di nos organisacion, di nos Centro di Bario y Deporte Dakota, cu nos ta trahando pa logra metanan grandi pa e futuro di nos generacion. Honor ta di nos, Carmichael, danki pa acepta di biaha ora cu mas cerca bo persona pa, ey, ban haci algo Centro di Bario Dakota, bo di ta on. Anto sin sa ke fecha lo a cay pareu, casi pareu ke celebracion di existencia di Futbol e miho, e team miho di Aruba shona un di e mihonan y sin lubida cu tambe nos ta bay recorda otro aña cu Dios a nos bida y salud, nos bay nos ta bay haci nos mainta cu nos tin bida y salud aki den nan 50 aña di existencia di Centro Cu Barrio. poder di Dios nos lo ta hunto un bes mas hopi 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 danki y na tur tur Dakotero na tur e e miembronan na tur e ex hungadornan na tur e ex dirigentenan na dirigentenan actual Pabien y danki Dakota, danki Aruba, danki na nos patronisadornan cu ta kere den e organisacion, tanto di e sportvereniging, tanto den e directiva di e centro di bario, nos ta gradicido di berdad di berdad y cu nos ta pone Dios nos dilanti cu nos por bisa un dia cu nos hala un banda cu e siguiente directiva por bisa nos ta tuma e reto di sigui ku e herensia pa e siguiente generashon. Sumamente kontento, un miyon di danki un biaha mas i mi ta spera di wak boso hopi mas biaha den nos kas. Sigur ku si, pa nos ta un honor. Aki rato nos ta bay pa e bon konseho, aki rato nos ta bek awe ku nos ta den sentro di bario Dakota. The Heavens Hair Studio Supply, pa bo cambio di look, pa e corte ey desea of e peinado ey ideal, The Heavens Hair Studio Supply ta expertonan pa yuda bo cu cualkier look cu bo ta desea. Bishita nos na Cerro Blanco 16K of yama nos na 583 7377. The Heavens Hair Studio Supply. Tambe poco poco nos yegando na e parti final di otro transmision di Nos Mainta, awe bibo y directo for di Centro di Bario y Deporte Dakota. Pa nos ta un placer, nos a siña hopi awe, ma haña oportunidad, manera como a bisa Xiomara, mi a haña un oportunidad bay den klas cuatro di ajedrez, caminda nan ta siña e hobennan y hende grandi ajedrez, hopi bunita, wow, ta haña un poco splicacion con esaki ta, pero tremendo, hopi danki. Michael, tur esnan cu tabata den show awe, hopi danki. Danki na bosonan tambe cu a acompaña nos full dos siman. Nos ta bay ta na tur centro di bario y centro di famia pa asina nos duna bo indicacion kico tur cada centro di bario ta trece cune. Tur cos bon, pasa un dushi siman. Djerason wou nos ta back for di centro di famia aya na Pira Plat. Bye bye. Bye.